Sosiedade sivíl husu governu atu kria polítika ne'ebé di'ak hodi kontrola autoridade seguransa no defeza atu labele envolve iha arte marsiais. Foin lalais ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Polísia Unidade Patrullamentu Fronteira hamutuk ho ekipa informasaun kriminál identifika joven timoroan 90 resin ne'ebé alegadamente husi grupu arte marsiais balun ultrapasa fronteira terrestre ho ilegalmente hodi bá tuir graduasaun iha NTT, Indonézia, maske daudaun ne'e governu suspende hela atividade grupu arte marsiais no rituais liuhusi rezolusaun númeru 45/2023. Husi timoroan 90 resin ne'e alegadamente envolve mós husi membru polísia ida, maske antes ne'e membru PNTL no F-FDTL sira entrega ona atributu no jura ona sei la envolve iha grupu arte marsiais. Tanba ne'e sosiedade sivíl husu governu atu kria lei ida atu regula autoridade seguransa no defeza sira, nune'e labele envolve tan iha arte marsiais no arte rituais. Rezolusaun ne'ebé maka fó sai ne'e taka institusionalmente taka. Institusionalmente labele halo sira-nia knaar iha Timor-Leste. Maibé indivíduu ne'e kan bele, nggak, ne'ebé vinkula katak dehan oke, ó membru arte marsiais ne'e, ó labele halo ezersísiu ne'e, maibé nia bá halo liu. Tenke iha lei ne'ebé instituisaun laran ne'ebé maka nia servisu ba, ne'e tenke lei ne'e forte. Oke? Lei ne'e forte. Agora problema maka ne'e, problema kestaun boot maka ne'e. Ema servisu iha PNTL ka, servisu ba asuntu seguransa nian tinan barak, servisu iha instituisaun ne'ebé mak fó han, fó hemu sira-nia família iha tinan barak. Sira la leal ba ida-ne'e, sira la hatudu sira-nia be lealdade ba ida-ne'e, sira bá fali tuir ida-ne'e. Entaun ne'e tenke katak ida-ne'e fenómenu boot ida ne'ebé maka Estadu ne'e presiza iha mekanizmu polítiku ida ne'ebé maka koerente ho abranjente hodi hadi'a. Se lae, uitoan-uitoan taka, depois governu seluk mai loke. Uitoan-uitoan taka, governu seluk mai loke. Entaun ne'e ita, ida loke, ida taka, ida loke, ida taka. Ita la fó solusaun di'ak. Antes ne'e, portavós Komandu Jerál PNTL deklara ona katak PNTL deteta membru polísia ida ne'ebé alegadamente envolve mós iha grupu timoroan sira ne'ebé atu bá halo graduasaun iha NTT, Indonézia, no daudaun ne'e Komandu Jerál PNTL halo hela investigasaun ba membru ne'e. Governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru ne'ebé hala'o iha fulan Abríl liubá, deside hodi kontinua suspende atividade ensinu aprendizajen no prátika grupu arte marsiais to'o loron 31 fulan Dezembru tinan ne'e. João Carlos, GMN.